Ecche toma mujunge je hodagan hongor, siyen ekkere bedirikke. Dogon ole ek dagir sunile hano pogottun loi pare. Ar dogon ole ek dagir ajode ajode pono pogor je ari age, mane puno ari jigunor age, sigun thedak noi, ligili jebakkoi, ar jar nei, tarar puno ari ligilibak. Eccher mor ei ganno sunili. Gan bolte tenga banga git ao, ya Changma gunor tenga banga git do hobor po. Uff, mui uju gom pange, mui do hom bej gang do, hi, mui hi no janong para podene, mui bek paronge, mui all rounder. Ghotonagan hi oye? Tenga banga gidor mane competition solette. Elode Biju. Biju lokkene. Jar je girlfriend loine bonga docche. Rimpi. Mane tenga banga git. Ganno mane meaning an oi do tenga banga, mane theng banga. Hojpana yo banga oye mor jeredi. Bile hengeri, mui tomare sin sunang. Te mui do ekkena bidirikke do, mui gele ekkena bidirikke guri gang. Ei sin do bejalle mor. Mo pajalami gani oi mor bibod oi darai. Te lungi oi emon ekkan gorot, jiyot nahi mane sigot, sigot goranot bana silpi ar silpi, bana gan geye, ba. Te ekdom ganot arambo gocchon, gengoli gadon, hoda hole no bujoj, iyen hole no manoj, ubun hole no manoj, hitte tui mogoda lagoni, sedokke dhoronor gan sigun. Mane mui do amok, poran gorer birung birung, indi undi jar mor mon, tore dole benga hokka goi, mor poran sagol, mane poran sagol bolte do no bujilung poran sagol, mane sedokke type-or de, jai hok ai. Dene bange sele bigun alu, tore potte mon alu, benga hokkak pododi adi janar, no jana, bage han, edikke sedikke gan. Jai hok, bebaran olode sedikke gan noi, sigun do genguli na hi hon. Mui do sinit mane jotton paro mui tal dung. Mo doge mui molloi jekke competition soler siyot do, are ek dagi tal mari dun, "Ei Bimol, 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 hey, hai gotton ba me." More honne, "Bimol, tui ecche gengoliye noi, tui tenga banga gan, tenga banga gidot, mane theng banga gidot." Jar je girlfriend noi competition. Mane ami dijone bili nege moge, nege moge means obonge oi sidikke. Amar pura, mane pura okay, mane baba mama dagi hobor pan, ta bap mayo hobor pan, amar pura okay, bhalobasa prochur amar dijonor, mane gobir. Everything is okay. Mane bek kiju okay amar obode, samne majot amar mela obar hoda elode. Soler competition, ba. Te honde suru ok. Mane gutte, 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 gutte mo langoni bagot ecche. Mo girlfriend-o bagot. Te holode, "Bad no rujir o poranda bari gorini. Ai ai dado jadi madi more tagini." Te do sin holo. Te mo bagot pocche. Ikke mui hi jobab dim? Mui holonge, "Sidi no gorij, sidi no gorij, o poran Bimole do ecche ebo jangi pinini." O Bhogoban, sin hoyong o bekkune kede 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 guri ajilak. Mane mon guri dilak aji, mo mokkottun udilo de rak, mane te etto insult feel gullo. Hitte jangi pen pini ede tui Bimol, hi? Hitte jangi pen pini ede tui? Uddeccho hi tor? Uddeccho hi? Sin tar mane prochondo bhabe monot agat lagi gelo goi sin. Agat lagini te ekkore theng jadelo, mui poran, sikko, nagor, poranottum, mor hattulo doran, omuk somuk, everything try gocchung, no mane. Podai. Ek sor dilo, er pore bhalobasa khotom. Ikko tenga benga ganor karone mor hoito na. Khotom oye de, khotom.